Ittoqqortoormiit PFAS-imik mingutsitsiffiusunut ungasikkaluaqisoq illoqarfimmi innuttaasut 92 procentii timiminni PFAS-imik annertuumik akoqartut, taamatullu nunarsuarmi PFAS-eqarnerpaatut inissisimasut misissuinerup nutaap takutippaa. Unnumatsutissaqanngilagut tassa qangalit meeraallunga nerisarigatsigu tamakkua kalaaliminngaanniit. Ujarassioorit 2022-mi ajugaasut nutaarsiassiinitta naalernerani takusaqarfigiumaarlutigit pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaassaagut. Tasiilamimi ippassaq aallaasersortoqarpoq. Taama pisoqarneratigut nunarput tamakkerlugu aallaasersornerit sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani pingasut pipput. Tasiilami politiit aallaasersortoqarneranik ippassaq unnukkut arfineq-pingasunut tanneq qulinngortoq nalunaarfigineqarput. Marloriarluni pingasoriarluniluunniit oqaluffiup eqqaani angerlarsimaffiit ilaanni eqqartoqarsimasoq erserpoq. Arlaannaannulluunniit igeriartoqarsimanngilaq. Taamungaannaq eqqartoqarsimasoq politiit pigaartuisa pisortaat Peter Bauer oqarpoq. Angutit marluk aappaa 20-t sinnerlugit ukiulik, aappaalu 30-t sinnerlugit ukiulik aallaasersorsimasutut pasisat tigusarineqarput. Taakku imigassartorsimanersut politiit pigaartuisa pisortaat aperigatsinni ima akivoq. Pulateeqarfiup isertitsiviani unnuisitaapput, taama oqaannarsinnaavunga. Tasiilami ippassaq aallaasersortoqarnerani inunnik ajoqusertoqanngilaq. Ilulissani sapaatip akunnerata naanerani aamma aallaasersortoqarpoq. Qassimiunilu sapaatiummat aallaasersortoqarsimasoq Sermitsiaq AG-p ataasinngormat allaaseraa. Pisuni taakkunani inunnik ajoqusertoqanngilaq. Tasiilami innuttaasut ualimut aamma ataatsimiisinneqarput. Tasiilap toqqissisimasumik inuuffiginissaa qanoq iliornikkut anguneqarsinnaanersoq innuttaasut ataatsimiisinneqarnerini eqqartorneqarpoq. Maanna qulequtarisarput tikipparput. Ittoqqortoormiinnimi piniartut ilaqutaallu PFAS-imik mingutsitsiffiusuniit ungasikkaluaqalutik mingutsitsissummik tamatuminnga aammikkut nunarsuarmi tamarmi akoqarnerpaanut ilaapput. Tamanna Aarhus Universitetimi Technical Sciencep misissuinerata takutippaa. Ittoqqortoormiini piniartut ilaat Aage Danielsen tusakkaminut ernumarianngilaq. Unnumatsutissaqanngilagut tassa qangalit meeraallunga nerisarigatsigu tamakkua kalaaliminngaanniit arferit puisinnannut angalit nerisarivagut. Taava taanna naluara pinngorsimanersoq. Paasissutissat peqqissutsiminnut pingaaruteqartut innuttaasunut suli paasissutissiissutigineqarsimanngitsut Aage Danielsen nassuiaavoq. Paasineqanngilaq uanga aatsaat passaanitinnguaq sianerfigitikkama tappavungaanniit qallunaat nunaanninngaanniit aatsaat paasivara. Immaqa naluara tamassi innuttaasut maani aamma tamarpaarpaarpaat aatsaat. Akoorutissat PFAS-it silaannakkut immallu sarfaasigut Issittumut apuuttarput avatangiisinullu pigaangamik akukilliartortarlutik. Nerisareqatigiinni kingulliit uumasut kiisortut soorlu nannut arferit kigutillit natsiillu tamarmik PFAS-eqaqaat. Ittoqqortoormiini innuttaasut 92 procentii timiminni PFAS-imik annertuumik akoqartut taamatullu nunarsuarmi PFAS-eqarnerpaatut inissisimasut Aage Danielsenip danskit nutaarsiassaqarfiisa ilaanit sianerfigineqarnermigut tusarpaa. Tusakkanili eqqarsarnartoqartippaa. Ukua nalunngilakka innuttaasut maani massakkut utoqqarsuanngortut ukiorpassuarni piniartuunikut inuunermini sinnerani tamakkua massakkut 80 tungaanut ukioqarlutik suli peqqittutik inuusut. Tassuuna ataasiuq eqqarsarnartoqartippara taanna. Soorunami naluara qanga pinngorsimanersoq taanna. Ittoqqortoormiini innuttaasut uumasut kiisortut soorlu nannut natsiillu nerisarilluartuuaat. PFAS-ili aammut timillu sananeqaataanut akuliuttarpoq ilaatigullu kræfteqalissutaasartutut hormoninillu ajoqutaasutut pasineqarluni. Taama tusarliunneqareeraluarlutik inooriaaseq allanngortikkuminaassasoq Aage Danielsen naggasiivoq. Nammineq inuttut imatut aalajangissuunga tassa uanga nammineq qangalili nerisarivakka pinngitsoorsinnaanagillu. Taava takorloorsinnaanngilaralunga taamatut nerissaarnissaa nerisuaannarumaarpara ernumassutsisaqarfiginnginnakku soorunami. Ittoqqortoormiini misissuisimaneq pillugu atuagassiaq Lancet Planetary Health saqqummiussivoq. Eqqakkat makku innaarsunni qulimiguullit minnissaannut suli akornutaapput. Innaarsunni qulimiguulinnut mittarfiup qanittuani eqqakkat timmisartuussinermi isumannaallisaanermut ulorianartorsiortitsisinnaammata timmisartuussinerit mittarfeqarfiit sapaatip akunneri marluk matuma siorna unitsippaat. Pissutsilli suli allanngunngillat. Eqqakkat ataasinngormat suli salinneqarsimanngitsut paasisimallugu mittarfeqarfinni ingerlatsinermi pisortap Niels Krudsenip KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Qeqertarsuup tunngavilerneqarneraniit ukiuni 250-inngortorsiornera ulluni makkunani nalliussinneqarpoq. Nalliuttorsiorneq ataasinngormat aallartinneqarmat Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen ilaatigut oqalugiarpoq naalagiaqatigiittoqarlunilu. Ukiunili 250-inngortorsiorneq sapaatip akunnera una naallugu nalliussinneqarpoq. Sapaatimi tungaanut ullut tamaasa assigiinngitsunik aaqqissuussisoqartarami. Assersuutigalugu aqagu sisamanngornermi katersugaasiviup ullorissavaa Uunartuarsuullu qaqqaanut Qeqertarsuaq Racimik taasamik arpattoqassalluni. Ujarassioorit 2022-mi ajugaasut aatsitassanut Naalakkersuisoqarfimmi ullumi saqqummiunneqarput. Ujaqqanillu nassaarsimasut arfineq-pingasut akissarsitinneqarput. Akissarsititsinermi ajugaasoq kiisalu ajugaasunut toqqaaqataasoq Ujarassiooq naapippagut. Una ujarak tassaavoq Ujarassioorit 2022-mi ajugaasoq. Soormita una ujarak ajugaatinneqarpa? Ajugaasoq toqqaleratsigu pingaartissimavarput nukissanik pilersuinermi akuutissat atorneqartartut ukioq manna akorineqarnissaat. Taannalu ujaraq nassiunneqarsimasoq taakkuninnga akoqarluarsimammat toqqarsimavarput. Unalu ujarak ajugaassutaasoq nunat takujataani Qaqortukuluup Tasiusaata qinnguata kuuani nassaarineqarpoq. Tassa Ujarassiooq 2022-mi ajugaasoq massuma nalaaninngaanniit nassaajuvoq. Ajugaasorlu aningaasaqarnermut naalakkersuisumit ilisaritinneqarpoq. Vinderen i år kommer fra Qaqortoq. Hun er 44 år og hedder Malu Ravn. Malu, pilluarit. Ukioq manna ajugaasoq Qaqortumeersuuvoq, 44-nik ukiulik Malu Ravn. Malu Ravn aalisartuullunilu piniartuuvoq, ujarallu nassaarisani ataatani angalaaqatigalugu nassaarisimallugu oqaluttuarpoq. Tassa ataatagalu angalaarluta marluinnaalluta querusunnami quissalluni unikkama. Siulliulaartoq ataata. Taava quissalluni sunami qiviarama. Una sunaana neqersuassi. Neqitut isikkoqarami. Ujarallu nassaarisani sunik akoqarnersoq paaserusuttassimavaa Ujarassiorimmullu nassiullugu. Ajugaasuullunilu paasitinneqarami tupassimalluni Malu Ravn oqaluttuarpoq. Tupannaqa. Aappama suliffianiitilluni sianerfigitikkama. Nilliarpiaasaanningajoqaluppu tupannami. Oqarta eqqarsaatiginagit itsinngorneri kisimi taanna. Unali una ujarak sumik akoqartoq. Tamanna Ujarassiup akissutissaqartippaa. Ujaqqat taakkua akuini pingaarnerutissimavarput lithiummi. Taanna lithiummi ullutsinni atortarparput batteriliornitsinnut. Taava taanna batteri Mingutsitsinngitsumi nukissamik atuinermut ilaagami. Ujaqqamilli uminnga nassaartoq uterfigeqqeriartigu. Malu Ravn meeraallunili ujaqqanik katersisarluni oqaluttuarpoq. Mikisuullungalu soqutigivara. Ataatama ujaqqanik iikannippussuinikuuvoq. Katersiinnavinnikuuvunga immaqa inuuneq tamaat. Ujarassioorit 2022-mi ajugaanini ima oqaasertalerpaa. Tupaqqaanga, nuannaaqqaanga. Ujarassioorit 2022-mi ajugaasoq akileraaruteqanngitsunik 55.000 koruuninik akissarsitinneqarpoq. Tamakkuupput ullumi pingasunngornermi juulip 12-aani nutaarsiassiissutigerusutagut. Nuummi sila ullumikkut atoruminaqisoq aqagu taamaaginnassanersoq nunattalu sinneranut silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqalerpat paasisaqarfigisinnaavat, unnussiorluarisi.